Tsüngrem tenüngsanga ken kar tena pa külema alitsü. Tsüngrem külemtsü asoshi, tanü anogo tetemjen asenok nem moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang maneni agütsüdi. Ken kar tena asenoki achiba ama Tsüngrem külema pa tenüng asangtsü. Tsüngrem nungi tashi tasen ka meshia asenok ajak külemi sarasademer tenzükdi. Kibuba Yisu, anogo tajung asoshi ne tenüng asanger. Ne dang Kibuba kanga dang yongya süra sarasadema taogo, na iba anogo tajung moatsü nung pelar. Kibuba, na ya tashi moaja len aniba asoshi pelargo, ne tenüng asangergo. Tang mapang tatsüka onoki ne temeshi ken tena, onoki na külemtsü, nai onok nisung shia den jembiang, ne temeshi tanela arung, aser nai onok den mapa inyakang. Onok taküm ajak ne nem bendanga yuja, taochi meshia sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ken asenok yangi project asütsü, anungji ken kaket lapoka reprangtsü akok, aji masü nunga yangi angutsü, anungji asenok sadok sadoka adentsü asoshi ni ayongzüker. Kodang kodang jangzüji aputir mapang malitsü, sentsüprang tajung anepdang adokdang, idangji kümzükba temtsüküm külena tenshitsü, aser tenüng ajak dak ni atentsü. Kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang atentsü. Sentsüprang anepdang Khrista nung aser shia arutsü, aser ya aruba nung atentsüsa. Temeshi den purtem temalen kidang ateshidang, aser tenüng ajak dang ni atentsü. Kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang atentsü. Kibuba asoshi ni maneni mapa inyakdi, pa tesüngmangtsü meyim o jembidi. Kodang asen alima pa renemer taküm temdir, aser tenüng ajak dang ni atentsü. Kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang, kodang nung tenüng ajak dang atentsü. Pazü nung tashi lir. Menden nungi nüji küm ner asen, Yisu azü nung tashi ka lir, tamajung madang takok nguner ma, pazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung tashi lir, tashi lir, Kangki nung. Hallelujah. Tangba 444, Shiba dak amanger ni metet. Koda pa senmangtsü taoji kü dak metetdaktsü. Koda Khristai ni alangzük ni metemsüaka. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya aru. Pa tongtong loktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Kümtettsü tamang maparen, koda pa ya agütsü. Pa o amang nung tesünep ni rajemtsü makok. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa tongtong loktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Tanü Lai temenen aitsür nai Yisu sayu. Aser tamang adokdaktsür ni rajemtsü makok. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa tongtong loktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Pa arutsü ni memetet, mapa ji kodanga. Ama rujungi otisü arudak angudir. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa tongtong loktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Ken züngdangba 242. Hymn number 242. Kü menen ajak Yisui aben. Asenok ajaki sarasadema iba ken ya atenti. Yisu kü kümzükba, nai dak ni yaritet, kü meim atenbo, taküm ya kazüngla. Kü menen ajak, Yisui aben. Aori. Tejashi makseti anungi ni anitet, Yisu ne tashi nung, ne taochi agidang, kasa odaktsütsü. Kü menen ajak Yisui yapen, tejashi makseti ya nungi ni aniten, ni metepsü liang, na yimli agidang, Calvary sanja nung, zünung ni shitoktsü. Kü menen ajak Yisui yapen, tejashi makseti ya nungi ni aniten, kodang kodang tongtir, nütsüng dang noktaker, kü mechi asüba, ya shijen ashitsü. Kü menen ajak Yisui yapen, tejashi makseti ya nungi ni aniten. Asenok ajak ken merong dini. Shall we all close our eyes? Asenok ajak ken merong di. Ken jagi ashir, kodang kodak tongtir, nütsüng dang noktaker, kü mechi asüba, ya shijen ashitsü. Hallelujah. Kodang kodak tongtir ta ashir okani. Asena kodak atongtsüsa jenjang nung lir mali ta ni tanep asenok dang ayongzükner. Kodak tongtettsüsa jenjang ka nung melira, tang mapang tajung ado. Arungma, Tsüngrem dang tatok nangzükdir. Tsüngrem dang shitiko asen kort. Aser kodang kodak tongdir, Tsüngrem atsüngdang noktaker, Yisui ni kümzük, Yisu kü mechi asü ta shijen ashiba rongnunga, na aser ni adentsü. Asenoki tang iba mapang agidi. Hallelujah. Tejashi makseti ya nungi ni aniten. Kü menen ajak. Kü menen ajak Yisui yapen, tejashi makseti ya nungi ni aniten. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba onoki na tenüng asanger. Kodang kodak tongtir, Kibuba kü mechi na asüba indang shijen ashiba rongnung ya adentsü. O Kibuba nai benang izükang, nai meshinüjang Kibuba. Tanü yangi koi ka mokra mena lir. Item ya ajaki, kü mechi na asü ta kodak nung shitettsüsa Kibuba. Jenjang yangluba mapang ka nai südakjang. Aser social media balala nung, iba nung shirnok tendagi parnoka pei aliba tesem nung agi, pei jenjang yanglushiba mapang ka nai südakjang. O, onok mechi na asü, kü mechi na asü, ta onoki tanep nangzüker. Aser na tsüngdang yarur na nem tenüngsang agütsür. Hallelujah, Kibuba na nem tenüngsang agütsür, na temba asoshi tenüngsang agüja. Maneni ano ne taochi dang tenüng ni na mepir, nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi moajang. Senden metenzükdang nüngdaktem kar metetpelar. Tanü ABAM ajanga ayongba Social Concern Sunday, Ao arogotem ajak nung mungdagi, iba atema maneni asenoki sarasadem dang yaridi. Okolbar aonung nungi tenzüka, Youth Ministry ajanga, Tanela Kümküm Shimong ta sentong yanglur revival sentong agi arudagi, O jembir, Tsüngrem o jembir, Reverend Temsü Jamir, Executive Secretary ABAM, pai tanü Tsüngrem osang abentsü asen lenir atema maneni sarasademdi, aser Doctor Kitusir Kevichusa, Executive Director, Baptist Missionary Society, World Mission, ta teneti agi arudagi, lanurtem kanga dang longso arua, talangki ajak ya sünga, aji agidagi, ano, tao nung tatembang sentongji pezübaji nung ya agitsü. Tsüraburtema arua, aji asen chirnurtem sentepbaji dang angu nunga temoatsü tulu asütsü, maneni tao nung tatembangba sentong atema asenoki sarasadem dang yaridi. Tasembuba nung Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong atema, Dhansiri Par Ao Arogo nungi Semno Fellowship, parnok sanükri anir, parnok pungu tashi arua sentong agidagi, parnok atema sarasadem dang yaridi. Taruba ita tukunaji, aji aka asen arogo calendar nung aliba ama tenüngsang agütsüba Sunday, Thanksgiving Sunday anogo lir. Tenzükertemi envelope lemyong arutsü, Tsüngremi moatsüba yari sarasadema, tenla tajung abentsü ayongzüker. Taoba mapangtem ama kari osettem aser chiyongtsütem agütsünera tenzüklatem ajanga ibaji agütsütsü mepishir. Pungububa nung taruba amungnü aji August 2 asütsü, iba nung asenok combine tekülem sentong lir, asenok ajak longso arua tentsü, aser taruba combine baji Ensign Fellowship-i bendanga agitsü. Sentong tajung arnema lir, taruba aji Deobar combine sentong nung asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tadi. Tan ita 29 aser 30, Idu Mishmi Mission Field nung leadership training sentong ka agitsü atema, iba nungji asen sanüker Reverend Doctor L. Lima Jamir, Associate Pastor, aser pa den M. T. Noknen Longchar, Deacon, aser driver, tepar asem aotsü lir, iba atemaji maneni asenoki sarasadem nung yaridi. Asenok ajaki aji tzümetsüng ajanga alima tesem balala nung timtem agütsüba asenoki meteta lir, Tuli nung, aser Tuli area nung, Mon nung, Jorhat nung, aser yamaji ano tesem balala nung timtem aser Assam lima nung timtem arua lir. Anungji tanü asenok ajaki külemi sarasadem ka agitsü, Social Concern Sunday, lokti temenen anema, ABAM-i yamaji mapang talang ka nungi item atema nokdaka arudagi, maneni lokti temenen ta asüdang asenoki zünger mezüngba lir. Anungji aji item i tongpang nungi tenzüker, itemtem wadangtem inyaka arudagi, anungji ABAM nung tenzükertem talisa social concern nung shilem agirtem atema, aser tzümetsüng agi timtem agütsürtem ajak atema, Tsüngrem dang taochi meshia telok ajaki shilem agia külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na tenüng asanger, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker, ozü temoatsür, Kibuba Tsüngrem, temadak Tsüngrem, kibur temadak kibur. Tanü idaki na chirtem külemi longjemer, na külemer, na nüng asanger, maneni Kibuba Tsüngrem onoki khuretem, shisa pulutem na tsüngdangi bena arur. Kibuba Tsüngrem na dang ozü timla, ozü temoatsür, ozü tekümzüker, tang iba mapang nung onoki, tzümetsüng agi timtema aliba nüburtem, Kibuba Tuli nung, yamaji Kibuba Yisu atianutem aika, alirongsen raksar, yamaji kiujen raksaba, timtem shisa pulu khuret lir, nai parnok nem Kibuba nisungzüka agüjang, iba ama timtem khuret tarudang, Tsüngremer tekümzükba Tsüngremer taochi tali angateta arutsü Kibubai moajang, Monung koba atianutem taküm samaba ta shilir, kiojen raksaba den, alirongsen raksaba den, temeimba atianutem taküm sama, atianutem mangyimba tia nung lir. Kibuba Tsüngrem khuret tulu bena lir. Kibuba Tsüngremi mangyimer nem tesüneptsüba tanela agüjang. Iba ama tia tensa nung Tsüngrem dak jenoktsü, Kibuba parnok asoshi tanela temoatsü anguba ka südakjang. Yamaji tesem balala nung, tzü mopung agi timtem agütsüba atianutem asoshi onoki sarasademer. Maneni Kibuba Tsüngrem lokti temenen anema, Kibuba Tsüngrem tanü tashi ABAM-i iba wadang nung shilem agi arudagi, Kibuba Tsüngrem lokti asoshi teraksatsüba, temenentem kechi lir, temenen mapa lir, item ajak kokteta otettsü. Kibuba ne dak amangertem, Christian lima ka ama, yamaji Kibuba Tsüngrem teraksatsüba tia jenjang ajak nungi kümzüka otettsü nai yariang, atianutem shirnoki iba nung shilem agir, talisa Ao mungdang nung tenzükertemi, Kibuba Tsüngrem parnoki bendanga tenzükdang, Kibuba Tsüngrem ozü lima, tesünep lima ka, yimjung lima ka, Kibuba Tsüngrem temoatsü lima ka sütettsü, Kibubai moajangdi Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kü temulunger yamaji dang sa. Amen. Laishiba ka ni yamai azünger. Ajiang, Tsüngrem kü tekümtet lir. Ni amangtsü aser metsübutsü, kechiyong Kibuba Tsüngrem kü tashi aser ken, aser pa kü tekümtet lir. Anungji tepela agi nenoki tekümtet tsübu nungi tzü atatsü. Aser iba anogo nung nenoki ashitsü Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa tenüng nung jang, kinrong nung pai inyakbatem metetdakjang, pa tenüng ajungketa lir ta. Sangdongang, Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Khrista nung temeim sanüker, yangi tongtio jembir, Reverend Temsü Jamir, Executive Secretary, asen lanurtem Tanela Kümküm Shimong nung tongtio jembir, aser amangba purtem, koinangka iba tekülem kidangi arogo, ano media ajanga, tesem balala nungi iba tekülem nung tendaki, ajak yangi Yisu temeim salem bener arur, aser ajak yangi iba tekülem nung shilem agitsü asoshi, pela shishia agizüker. Sanüker ashia ama, lanurtem iba Tanela Kümküm Shimong kanga dang temoatsü tulu nung takok ngua agi arudagi, Hombar nikongdang nungi fellowship shia nung lanurtem dangi kibok sem oa jajar, Hukulbar aonung nungi iba sentong tenzükba, kanga dang temoatsü tulu nung lanurtem iba sentepki sünga dang adenshia, kanga dang temoatsü tulu ngua agi arudar, amangba pur sarasadem ajanga, iba sentong takok nung ani aru nung, amangba pur dang kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Tanü asenok iba tekülem nung temoatsü tulu angutsü sarasadema amentsü asoshi ni tesenteper ajak ayongzüker. Asenok yangi adenshia iba tekülem nung Tsüngrem külemba nung, na aser ni teka tazüng temoatsü mungui meyipa maotsü asoshi sarasadema mendi ta ayongzüker. Ano iba dang külemi ano ainlen jajar kar danga, tanü iba ozü taba Duncan Fellowship tekülem sentong nung adentsü tensema lira, nenoka pela agizüker. Iba sentong nung tenzüka aser asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka adentsü, Ken Züngdangba 2, hymn number 2, iba ken tener telok mena lidang, iba tekülem bendanga agüja sarasademtsü asoshi, asenok den Dr. Temsülemla Deacon lai sabang yarua sarasademtsü asoshi asüngdang adar, hymn number 2, Ken Züngdangba 2, asenok ajaki noktaker dadi. sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak mokrema lidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temeim, yimli bilem, taochi agidang mushia sünga aliba ozü kümtetdakba Kibuba Tsüngrem. Ne temeim taochi langbangi tanep onok külemi longjemer külen, ne Chir Yisu Khrista tenüng nung arua agi onoki ne tsüngdang apudaker aser onoki na külemer, na tushir. Kibuba na tesüngmangtsü taküm Tsüngrem, temeim Tsüngrem, iba yongji nai ne chir ka dang aliba, ozü meimchir menena langzüktsü asoshi, nai iba lima yagi yoka. Pa taküm temang nungi senti azü tokshiba zübu aketba ajanga, onok nem taneptsü agütsü temenen talenba nungi nai onok salajok. Aser teti tatem maka taküm agütsü asoshi nai onok nem iba temoatsü angati sempet agütsüba yong. Tanü idaki ne taküm amangba purtem koinakadi, iba temeimji meteta angateta Kibuba na külemtsü onok ajak sentepa lir. Kibuba Tsüngrem onok külemi longjemer na sentep, na külema Kibuba sentepdang, onok mulungjang nung, onok taküm nung Kibuba temenentem kechisa bener arua lir. Kibuba Tsüngrem item ajungaji nai ngua lir, nai item ajunga shidokjang. Ne senti azü agi merüktetdakjang, meshitetdakjang. Aser onok külemi longjemer na külemba olaji Kibuba ne narong tonga arutsü. Kibuba onok ajak nai meshitetjangma, merüktetdakjangma ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, tanela nung, atangji nung, onoki na külemtsü. Aser onoki ne tsüngdang külembaji, tarongba turu nem tajung ama Kibuba na atongtsü. Kibuba Tsüngremi agizükang nai moajang ta sarasademer. Iba lima nung atianutem aika dang timtemba pur lir. Atianutem aika dang tejashi tia nung lir. Ozü lima nung Kibuba nüburtem aika tzümetsüng agi kongshir külen lir. Aika dang anentsü agi kiojen samaba, taküm samaba, tejashi tia nung lir, mangyim tia nung lir. Aika dang kidang balala, aser mozüki balala nung, shilem nem balala agi tonger timtema lir. Timla samaba pur aika dang lir, Kibuba. Saka item ajak rongdongji onok metendaktsü nung tanü onoki külemi longjemer parnok bilemteter ako. Parnok nema Kibubai timla tasen agüjang, tesünep agüjang, taneptsü agüjang, taochi agüjang ta onoki külemi longjemer ne dang mepir. Kibubai parnok senepa moajang ta sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, nai alangzükba ne chirtem ya Kibuba, onok taküm nai jenjang tuluba nung, jenjang tajung agütsüba nung, Kibuba onoki timla anguba taküm kaka dang masü saka Kibuba, onok nükjidongji kodak matong tashi onoki na azüter külen, nai mulungba ama Kibuba onok jajaba taküm kaka asütsüsa, onok tanela nung anogoshia, kümkümshia, akangshia onok taküm alitsü. Nai tongtibangsa tanü idaki amangba purtem koinaka sentepa lir. Onok mulungjang nung anogoshia, ibaji nai reminder agüjang ta sarasademer. Tanü onok koinaka sentepa lir, onok rongnung kar danga Kibuba rejection ajurur külen, taküm nung disappointment balala ajurur külen, aser timtem balala ajurur külen, tejashi khuret bener külen kar danga arua lira bangla, tanü onok rongnung Kibuba tanelai semdangang aser taneptsü timla tasen taochi nai onok ajak nem agüjang ta sarasademer. Onok ajak külemi longjemer külen onoki na külemdang, tanü sentong nung shilem balala agi tsübur koinaka lir. Parnok ajak Kibuba tanela ain agi nai amshiang, parnok sempet balala ajanga Kibuba na sentsüwangshidaktsütsüsa, aser onok sentepa aliba pur ajak temoatsü angutsüsa Kibuba nai parnok amshiangma. Yangi onok koinaka sentepa lir, onok taküm temulungjang Kibuba nai renemshijang. Kibuba, ali tajung nung tsükba metsüjang ama Kibuba tanü onoki kechisa angur, kechisa angashir, item ajakji onok taküm nung, onok mulungjang nung mia tejang jenti tanga Kibuba iba jagi onok taküm lenanitsüsa, idaki sentepa aliba pur amangba pur ajak mulungjang Kibuba nai renemshijang mano. Onok taküm aser temulungjang aliji Kibuba nai renemshijang. Kibuba ali tajung ka ama Kibuba onok ajak renemshir külen temoatsü agia. Onoki tang nungi tenzüker kechi sentongsa kidir item ajak nung, Kibuba temoatsü nung onok ajak lenanitsü. Ne ka nung dang onok sentepa aliba purtem, sentong nung shilem agirtem ajak ne ka nung bendanga yuja. Yisu, ne leniba kübok nai onok sayua aniang ta sarasademer. Nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok tendang tenüngsang ken azüngtsü asoshi, kongro Tarensenla, la nem tang mapang lapoktsür. Agütsü aliba Lai Tenüngsang Ken 15, tekong 1 nungi 13 tashi ni tang yamai azünger. Kibuba, ne lima dang nai junga arogo, Yakob tia nai shilangtsüogo, ne nübur menen nai tukogo, parnok ajak menen nai samatsüogo. Ne terasaba ajak nai aginogo, ne ain tulu adokba nungi ne sasa meyipogo. O ozü kümtetba Tsüngrem, onok dangi ano meyipang, aser onok anema nai ain adokba anenang. Onok dak nai tatem maka ain adoka liti ma, putu ajak dang nai ain adokti ma, ne nüburtemi ne dak pelateptsüsa nai onok asen tenshi mesütsü lima. O Kibuba, onok dang temeim taochi sayuang, aser ne tekümtet onok dang melang. Tsüngrem Kibubai kechi shidir ni angatsü, kechiaser par nübur aser par temeshibur dang pai tesünep o jembitsü. Saka parnok ano tamashi lenmangi teyok. Atangji shiriba tsübur par anasaba tekümtet lir, oda ozü lima nung sentsüwangshi alitsüsa taochi o ochiba na ajurutepoko, temeshiba o yimjung na tebang mesüptepoko. Ali nungi ochishiba pokteter aser kotak nungi temeshibai reprangzüka yokogo. Hao, Kibubai kechi tajung aji agütsütsü aser ozü limai talubusa aji adokdaktsütsü. Pa jakdang temeshiba aotsü aser pa jajatsü asoshi lenmang yanglutsütsü. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Lai azünger taküm Tsüngremi moajang. Asenok dangi ken ka benarutsü, talila ken ka, Signal Fellowship nungi parnok teshiemtet lanurtem kai arua lir, aser parnoki ken atemba ajanga shilem agitsü, tang parnok nem mapang agütsür. Check. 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 Hello. Meimchir taküm ya shisadangra, anogo abenjajaba lenmang nung. Tesangmu pongtapet nai moatsür, onok nüngdak ajak nai peritsür. Oba Tsüngrem, ne nüngsang ken atener, nai inyakbatem onoki shisadanger. O Kibur, ne aintem tesüngmangtsü. metetla nai agizükang, maneni tali onok nem moajang. Oba Tsüngrem, ne tenüngsang ken atener, nai inyakba tem onoki shisadanger. O Kibur, ne aintem tesümangtsü. Tali lunga agütsütsüsa, ozü meimchir mulung lapokjang, tanü nungi tenzüka iludakjang. Oba Tsüngrem, ne tenüngsang ken atener, nai inyakba tem onoki shisadanger. O Kibur, ne aintem tesümangtsü, ne aintem tesümangtsü. Kanga pelar. Tsüngrem tenüngsang ken ajanga Tsüngrem tenüng sentsüwang shidaktsü aser sentepa lirtema temoatsü tulu ngudaktsüogo. Kendenertem dang kanga pelar. Tsüngremi nenok taküm aser nenok sempet maneni moajangma. Ni maneni laishiba ka zünger. Mezüngbuba Putibuyang tapu 29 tukong 9 nung, idangji nisungtemi pelatep kechiaser itemi mulungbensa agütsü, kechiyong temulungjang ajungai mulungsua Kibuba nem agütsü. Tang asenoki Tsüngrem meyong ter shilem aser tenüngsang tepela tenla bendena Tsüngrem tenüng asangtsü. Yangi iba tenla agizüktsü asoshi tenzüker Jungshimanen, Mission Director, pa iba tenla agizüktsü, pa nung bendang agütsür. Tenla ka yamai zünga metetdaktsür. Enclosed rupees 3,000 for Daba Mission from Koinonia Prayer Family, Dimapur. Tenla tulu pela agizüker, Tsüngremi maneni moajang. Sarasademdi. Temoatsür Tsüngrem, onok temulungjang ka ser, ajemalua nü tsüngdangi arur. Nai zünger mezüngmaba temoatsü agütsüba, teka mapa inyakba nungi temoatsü agütsüba, meimlaba nung agi temoatsü angubatem, meranga züsenba nung agi Kibuba nai temoatsü agütsüba. O Kibuba, item ajak züngdanga, ne dangi benarutsü tim ta tepela tenla, ter shilem, temeranger tenla, aser tamang tenla balala bener Kibuba, amangba purtem koika yangi mokrema mena lir. O Tsüngrem, onoki ne tsüngdangi iba ya bener arur ko. Nai agizükangma, Kibuba nai yimli bilema agizükang. O Yisu, O Yisu, pei ajungba, Pei angatetba yari, aser pei dangbo ya tajungba südi ta nütsüng dangi benarorko. Oda yimli bilema nai agizükang, aser ne yimli asoshi nai amshiang. O Kibuba, tenlaba ajanga onoki na külemdi, iba mapang nunga onoki ne temoatsü ne taochi ajangshitsüsa Kibuba nai amshiangma. Aser item tenlatem ne sentsüwangshi asoshi amshiang ta Yisu tenüng nung bendanga yuja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Asen temulungjang Kibuba nem tenla kecha, asenoki na Yisu ralia lir ma ta asüba ken tendi, ken sangdangba 322, 322. Temeja ken ka tentsü asoshi, asen choir tem nem tang mapang agütsür. Asen tangkan choir ya asenok kodanga disappoint masütsür ya. Tetidang ken tajung agi amangba purtem ayongzüker. Kanga pelar ken ka renema benarua tentsüji kanga mapang aika aser tashi indoka bushir aser kanga mapang jenti agüja aser kanga tebur junga ken aser temoatsü tulu ngutettsüsa tatezü aketba ken agi nüburtem ayongzük nung kanga pelar tangkan asenok choir Tsüngremi maneni moajangma. Tang asenoki, asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, asen o jembir Reverend Temsü Jamir, asenok ajaki metet pa asen ABAM Executive Secretary lir, aser tanü pa ajanga asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, pa asenok dangi arudang asenoka saksalema ken nokdaka ta dini. Sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, Tsüngrem chirtem den ne o ka lemsatsü. Tanüba nai maongka agütsü nung pelar, Yisu nenem tenüngsang agütsür. Onok külemi longjemer ne o shisadangdang, Tanela Temeshi onok ajak moatsütsü. Tanela Temeshi odongdar asütsü. Terajem shisatsü agütsütsü. Aser tangatetba tasen agütsütsü. Kibuba Yisui moajang ta taochi temoatsü mishia sarasademer. Oba ne mulungsang. Amen. Amentsü. Ozü kibong ajanga, aser Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga, Tsüngrem chirtem ajak nem Yisu Khrista temeim salem agütsür. Tanü lanur tanela kümküm shimong sentong nung, iba shilem tulu agitsü maongka angu nung kanga pelar, Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry, kanga tashi ta aoba angudang Tsüngrem tenüng asanger, aser yangi asen lenir Maongtushi, aser pa den lanur tenzükertem koi ka lir, Tsüngremi maneni nenok moajang. Yakü nung agi tenzüker kibong, Mr. and Mrs. Mayangrepba Mulir, par kibongi, chuba langpang nung chiyungtsü renema yutsüba ama, chiyungtsü tajungtiba renema yutsür. Janga temadang onok mesüdar, aser Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngremi tenzüker kibong moajang. Tanü anogo ya social concern tiubar anogo lir saka, tanela kümküm shimong omen encounter, Khrista ajuruba, iba omen nungji ajemdakerdang, Tsüngrem o lemsatsü sarasadema benarua lir. Laishiba tukong ka azünger, Mati tapu 5, tukong 20. Mati tapu 5, tukong 20 Yisui tenem nungi sayutsüngidang iba o ya ashi. Kechiaser ni nenok dang shidi, nenok temeshibaji, tezülurtem aser Farisitem temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra, nenoki kotak kang, kotak yimli maitsü. Iba lai tukong ya asenok dang takümdangtsü ashiba o ka lir. Yisui tenem nungi sayutsüngidang, ozüng talatettemji koda tongtibang, aser item rongnung tilatibaja meraksai benshitsü asoshi takümdangtsü ashiba iba lai nungi asenok angutsü. Saka Yisui yamai ashi, nenok temeshibaji tezülurtem aser Farisitem temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra nenoki kotak kang, kotak yimli maitsü. Aiben asenoki Farisitem, tezülurtem, Sadukitem ta sürabang negative tsütsüla nung agidang asenoki aiben angateter. Saka Farisitem, tezülurtem aser Sadukitem parnok taküm alibaji asenoki bangdabang, Parnoki yimsü yimbong metsüngareta benshibaji, parnoki Tsüngrem o azüngbaji reprangdangrabang, asenok den abidangtsü maliago. Kangasa metsüngareta parnoki benshi, parnok takümji kanga discipline liasako. Aiben asenoki Pharisitem, Sadukitem, tezülurtem ta asürabang negative tsütsülen nung agi, tamajunglen nung agi dang bilemer dang ashi. Bilemdangrabang parnok taküm liba liruji kanga asüngteta liba purtem asako de, parnok yimya nungjibo ta südi. Tsüngrem tsüngdang süret matu yonga, par chirnurtem, parnok kibongtem, par lokti nungbo, nüburtem tsüngdangbo, parnokji tetushi anguba, meraketa liba purtem liasü ja. Aser iba yongji parnok dak pangdak tashiji liasü. Parnoki jembibaji nüburtemi tashi anga. Tsüraburtem, asenoka koda, koba ama image ka asenoki asen chirnurtem dang sayur. Pharisi aser tezülurtem denji ne taküm jaken süret odang angjo. Asenoka süret nungji atusa sama atutsü. Asen chirnurtem dang asenoki kechi image ka sayur. Koba ama tatishitsü taküm ka lia sayuteter. Tsüngrem tsüngdang süret atuba matuba ja odang ken yujang. Saka asen taküm liba liru amangbaji asenoka koda lir. Lanu putu dang asenoki kechi sayur. Lanurtem, iba kümküm shimong nung, iba tenlaki dang sentepbaji na, asükjang murungtsüka sentep liasü do. Lanur pai ka mener parnok rongnung Tsüngrem o jembitsübaji nibo atentena aiter. Itemji asen chirnurtem ado. Sabang asenoki tanü parnok dang kechi ama noksa ka sayur. Tamanger ka ama, tsürabur tajung ka ama, asenoki iba image ji sayuteter asem sayuteter. Ken bilemdangang. Pharisi nungertem aser tezülurtem dang nung agi asenokji tajungba asü. Ken arok aroka asenoki shisanangdi. Ajakji asenoki mebenshiteta, tanü tamanger aikati Khristan yimsüjibo jungjunga dang meteta lirko. Yisu Khristaji tasüngdangbajibo yako he. Saka Yisu Khristaji asenoki ajurua asüng majuru. Chichiba nung asenoki paji meteta lia asüng mali. Laishiba tesayuba metet yonga. Iba jagi asenok takümji melenshidaktsür, memelenshidaktsür. Yimsü yimbong ajak benshiaka, Tsüngrem den asenok tesendaktepji shitak lir asüng mali. Aser yimsü yimbong benshiba ka dang, tenzükba wadang nunga mazüngi dang asenok alir, saka tajaba calling, ibaji jangja meteta lir ma? Pharisitem aser tezülurtemji, lai o nung experts. Yimsü yimbong nungji kanga dang metsüngarteta benshiba purtem, temeimba mapa purtem. Yimsü benshibaji, parnok den asenokji metemdangrabang, ashiko asenokbo kinyungi süretji tilakata matutsü südi. Süra, ni ano tanaben lapshia sangdangdi, asenokji parnok dang tajungba asü. Yisu ya shi, ibaji teperi masü. Yimsü yimbong reta benshibaji nendaker saka ibaji teperi masü. Tsüngrem o ra metetbaji tongtibang saka ibaji teperi masü. Aseni merangba mapa agi masü, saka tekümtetjibo Tsüngrem taoji ajanga tamang agidang asenoki angur. Saka asenok iba tekümtetji aka asüng maka. Iba tekümtetji akaba agiang takümji melenshir, kibongji yanglutsür. Iba jagiang loktiji yanglur. Iba jagiang arogoja tanela nung kümküma lir. Anungji, Tsüngrem chijia ajuruba alitsüla. Tanü lanurtem indang sentongbaji encounter, Tsüngrem den ajuruba, Khrista ajuruba indang jembir. Sürabang tsüraburtem, asenok ya Yisuji ajurua asüng majuru. Nai majurabang ner tanurtem dang Yisu ajurutsü koda sayutsü. Na maka nung koda ser chirnurtem dang iba takümtetji agütsütsü. Tsüraburtem, asenoki ken aroka aroka shisadangdi. Shir kibong nungsa, chirnurtemi, oja, oba, ni Yisu Khrista chija metetogo, ni Khrista kar, anungji ni tzü nung baptiner ta shir tanurtemi sa tsürabur dang shia li. Temeim tsüraburtem, ken aroka aroka bilemdangang. Ner chirnurtemi yamaji shiraba liabang, atangji, na Khrista akaba tsürabur. Na Khrista akaba agi ner chirnur nem iba Khristaji agütsü. Kotak lenmangji nai sayu. Saka na, mapang atongba kidang baptia lir bang, ibajibo na tebilemdangtsü lir koda, tsüraburtem. Khrista maka, Khrista majuru, saka college aotsü mapang atonger, joko kidang nungi pila aotsüba mapang atonger, joko tain kümer, par metemer purtem, baptir iba jagi baptiang ta ser baptidaktsürabang, ibaji asenok atema tebilemdangtsü lir. Arogo calendar nung baptitsü anogo atongba agi baptibaji, ibajibo asenok atema tebilemdangtsü lir. Temeim amangba purtem, Khrista kodang chiji asenoki ajurudir, iba jagi asenok taküm melenshitsü. Na aki ama joko malitsü. Transformation. Ne taküm nung chija temaitsü jungka adoka nüburtemi angutsü. Alima tashi temetet onsüra asünungji, tanübo na intellectual believers aika dang kümaoba mapang ka lir. Intellectual tamangertem. Ibaji maitsür ko. Saka na Khrista maka, simply intellectual tamanger kisüng sürabang ibajibo tebilemdangtsü tulu lir de. Asen tanela takümji, alima shisatsü temetet nem kokdaktsüba agi tanela taküm temoatsütem nembanga ayuba. Tanela tenüngdaktsütem nembanga ayuba. Itemji asenoki ajurutsü. Anungji tsüraburtem, asenoki chirnurtem nem tanela tenüngdaktsüji magütsütettsü. Tsüngrem tenzükertema, tenzükba wadang nung, tenzükba wadang balala nung, tenzüker tenzüklatem, committee balala shimer inyakertem, asenoki na tanela tenüngdaktsüji magütsütettsü aja. Kodang iba jagi nembanga yudir, Khrista majuru nungji, Khrista maka nungji, nübur tanela tenüngdaktsü asenoki magütsütettsü. Temeim amangba purtem, asenoki ken jungjunga aroka aroka shisadangang. Anungji asenok tapensaba akümtsü asoshi Khrista chija ajurutsü nendaker. Tsüraburtem, nai Yisuji ajuru nungdang, ner chirnurtem dang kotak lenmangji sayutsü aja, kangki lenmangji sayutsü, Yisu ajurutsübaji nai sayutettsü. Aser Yisu Khristai nangzükba ama, Tanela Temeshi lenibaji ner chirnur taküm nung alitsü, ner kibong nung alitsü, asen arogo nung alitsü, asen lokti nung alitsü. Johan tapu 16 tukong 13 nung Yisui yamai ashi, kodang ochi Tanelaji arudir, pai ochi dangi nenok anitsü. Ibaji asenok den aliasang mali. Asen taküm nung aliasang mali. Ochiba dangi anibaji aliasang mali. Asen kibong nung liasang mali. Asen arogo lokti nung liasang mali. Asenok ken arogo arogo shisanadi. Tang ya asenok Tanela Temeshi putu nung alir. Iba ochiba tanelaji asenok dangi arua lir. Aser pai ochiba dangi anitsü ta shi, saka asenok aka asüng maka. Iba len sayubaji asenok aka asüng maka. Temeim amaba purtem, ken aroka aroka shisadang dini. Anungji mezüngbuba nung, Tanela Temeshi nem, ne temetetba shisatsü tamang, intellectual faith. Ibaji atendanga aor anidakjang ta shiner. Nai metetba shisatsütem aika dang bena litsü, saka ibaji atendanga aor Tanela Temeshi nem anidakjang. John Bunyan-i züluba Christian ain yaoba otsü do. Asenok aikati meteta lir. Christian taküm nung ko taret tulu pai bener aliba pai metet. Anungji iba ko pongtoktsü atema pa ain yao. Mezüngbuba nung pai Christian-i shisarama tsüti ajuru. Tanü Christian-i ajuruba ama, tamanger aika, ratamata, confusion nung lir, discouragement ajurur, taitsüba bener, psychological burden of sin, temenen taitsüba bener, depression nung lir, mental health issue lir, ajuruba purtem aika dang lir. Saka asenok rongnung kar danga iba tsüti nungji asünga lir bang, Kibubai na anitettsü tanü ya mapang lir. Tsüngremer tenangzükba lir ko. Shisa tebulu mano. Kibuba dang yarong. Kibubai na kümzükner. Iba sülen, pai alima shisatsü nung sünga aliba shisa taka nisung ka ajuru. Aser iba shisa taka sang yagi, alima liba liru yimya nung timi aliba yimtsüng, koba dang Village of Morality ta ajar, iba yimtsüng nungji ani süka alitsü pa invite asü. Tanü tashi temetetba dak rangloker, iba nungji metaloker, pei sasa mishiteta lir ama, pei sasa iba self-righteousness, iba tanelaji bener aliba purtem aika dang lir. Aser Kibubai asenok iba tesem nungjagi piladaktsüner. Iba sülen pai sayu singer ka ajuru. Sayu singer jagi yimsü imbong, legalities, item ajakji shitak benshirabang, iba jagi temenen talenba nung agi na salatsütsü ta pa dang sayu. Aser iba tatalokba ajanga asenok tiyazü tesayur anema tekümdangtsü ashiba asenoki angur. Sayuba ajak jagi kotak lenbo manir ko. Temeim amaba purtem, asenok kanga dang kümdang alitsüba putu ka lir. Tashi temetet onsara jateta tokba mapang, tashi temetet saturate saoba mapang ka nung, asenok dang yangshidakba ama aika dang asenok dang sayuba mapang ka lir, saka tesayuba ajak jagibosa kotak leni manir ko. Asenok atema tekümdangtsü lir. Iba sülen Christian-i O Mipsang, the interpreter ajuru. O Mipsangji Tanela Temeshi lir. Tanü Tanela Temeshi asenok rongnung lir. Pa nem na anidakdaktsüner. Kechiyong paji asen tiyarir lir. Yisui nangzükba ama pa asenok rongnung lir. Pa nem anidakdaktsüner. Ne taküm, ner kibong, arogo, lokti ajakji tiyarir nemji anidaktsüner. Saka asenoki chance magazüer koda. Koda asütsü? Tanü tamanger aikati temetetba shisatsü tamang, intellectual faith, ibaji benera lir. Saka Kibubai naji spiritual discernment aliba nisung ka, tanalar temetetba nung shisa ka aliba taküm ka südaktsüner. Hallelujah. Hallelujah. Nisung malibo masü südi. Tanela Temeshi jagi Khrista nem temetetbatem, temetettsütem, informationtem agütsü. Saka iba kisüngji masü, saka pa nem tangatettsü agütsü. Tanü asenok information kisüng masü, saka tangatetba nendaker. Aser ibaji alima shitsütsü lenmang agi masü, saka tanalar tangatetba, spiritual discernment, ibaji nendaker. Lai tesayubatem, doctrines tem meteta lir. Arogo sobaliba, aser arogo koda tenzüka aotsü item yimyatem asenoki meteta lir. Lai otsü aser teratettem asenoki meteta lir. Saka temetetba shisatsü kisüng agi tanela asen denshi matokorko amangba purtem. Taküm melenshibaji matokorja iba kisüng jagibo. Pharisi aser tezülurtemji teret ajak nung janga, lai tesayuba aser temzüng ozüngji parnoki meteta liasü, metetbaji dang masü saka parnoki metsüngareta benshiaja. Saka Yisu ashi ibaji teperi masü. Parnoki Tsüngrem indang metet, saka Tsüngrembo memetet asa de. Asenoka koda? Asenoki Tsüngrem indangbo metet, Yisu indangbo metet, saka Yisubo memetet, Tsüngrembo memetet aliasa. Koda, temeim amangba purtem. Amangli, amangerbo züngzünga amangtsüba mapang akode. Tang iba mapangba ya asenok yamai sepla sepshia amangtsüba mapang ka masü. Asenoki na funeral mapang nung, kinunger adianu asüba atema asenoki mangyima ajiper. Saka pei tanela tasü tia nung aliba atemabo mang mayimer ja majiper ko. Asenok nüktsü takongba, takongba küma aor. Tanela Temeshi, O Meyipsang, pai Tsüngrem ochi oji asen mulung nung ajinoka yutsür koda. Hallelujah. Aser iba jagi asenok ya right direction leni anir. Yisui nangzükba ama, ochi tanelaji arua lir, aser pai ochiba dangi asenok anir. Asenoki ibaji meteta lir ma? Asen taküm nung ibaji asenoki jangja meteta lir ma? Ne taküm nung, ner kibong nung, asen arogo nung, Tanela Temeshi, pa tatenba, pa liniba, asenoki meteta lir ma? Nai ibaji meteta lira, Tsüngrem tenüngsanga. Pai na teti Yisu Khrista kangki tsüngdangi aniarutsü. Na ajemalua dang alitsü. Kechiyong, Tanela Temeshi nem kodang anidaktsüdir, na Yisu kangki tsüngdangi teti aniarutsü aser naji ajemaluba tamanger ka asütsü. Koda, amangba purtem. Kechiba asenoki pei sasa ko taret pa tika ya bener asenok jajar. Mokok sümungi kechiba asenok jajar. Yisu kangki tsüngdangi maruba agi masü no aiji. Nenok tepelem ser khuret bener ajak kü dangi arung, Yisui ashir. Asenoki ken nung atener to. Saka asenoki aor asüng maor iba jang tongtibangba aja. Ken nung atenbaji tongtibang masü. Saka chichiba nung asenoki aor asüng maor, Yisu kangki tsüngdang jagi asenok aor asüng maor. Christian yimsüji Tsüngrem indang metetba kisüng masü. Saka Tsüngrem den jajaba ya lir. Hallelujah. Na aser ni ya na Tsüngrem den jajaba purtem aja. Yisu den jajaba purtem. Aser iba maongka, iba privilege patika ya asenok nem agütsür. Asenok kechiba asen kisüng jajar ka. Temeim amangba purtem. Nenok tanela nung nüksa ayimba ni nguder. Pelargo, Tsüngrem tenüng asanger. Christian yimsüji, yimsü imbong benshibaji masügo. Saka Khrista ama taküm alitsü merangba ya lir. Aser Tanela Temeshi o meyipsang, pa metenrabang na, Laishiba ya na, information kaket ka dang akümtsü. Iba ya otsü kaket ka dang akümtsü. Pa metenrabang, sentep kidang asenok yamai senteper, asenok ken tena, Laishiba zünga sarasademba ajak ya na, social gathering ka dang akümtsü ja. Temeim amangba purtem. Aser tanem, tanem, tanemibo na, sentep kidangi arur malitsü koda. Sentep kidangi arur malitsü. Saka pa ajangabo Tsüngrem o, Laishiba jagi kotak lenmang sayur. Hallelujah. Kodang Tanela Temeshiji asen taküm nung lidir, pa tatenba nungbo asenoki ya azüngdang Tsüngremi asen den jembibaji asenoki metettsü ja. Temeim amangba purtem. Pai jembibaji nai angashitsü. Pai jembibaji nai meteta akümtsü. Asenoki ibaji meteta lir ma? Nai Laishiba azüngdang, Tsüngremi ne den jembiba, Tanelai ne den jembiba, nai ajangshia lir ma? Ajangshia lir ma Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Saka aji milirabang, na ano ne Tanela taküm jenjangji ken reprangshitsü nendakra koda. Temeim amangba purtem. Iba jagibo na taküm melenshidaktsür. Yisu den jajaba taküm kümdaktsür. Tanabuba nung, Tanela Temeshi leniba ajanga Yisu kangki tsüngdangi asenok ania arur. Khristan aini aosangi o meyipsanger ki nunga ki pilar, pa tenem kati tanem tanemi ko taretji bener atu. Aser tenem jagi atuba mapa nung pai kangki ka angu. Aser iba mapa nungji saya tinyaki aoksa dang pa terongdong nung ko taret tulu bena alibaji pa sasa dang salatsük. Aser iba ko taretji lunga lunga tenemlen jagi, tezünglang jagi lunga lua aser ibaji leprong ki kati ayi. Aser joko pai ibaji kodanga mungui aküm. Temeim amangba purtem, Yisu Khristai asen menen shidoktsübaji na pai joko mebilemteter ja. Hallelujah. Joko pai mebilemteter. Iba temenenji ne dang mesayutsü, pa ya mebilemtettsü. Ibaji jangar nemtsü masü na. Khristani pei sasa ko taretji indoktsü memerangako. Saka kodang pai kangkiji angu, pai kodang kangki tsüngdangi aru idangji pa sasa dang iba koji tsüka adok aser leprongki kati ya adok. Aser ibaji teti atema pa nungi pilaba liasü. Hallelujah. Kibubai asenok nem ibaji agütsüner nung koda. Asenok nung kar danga iba ko taret bener jaja lir bang, tangaribo mangur, saka nai meteta lir. Kidang kiyongertemi memetet, ner chirnurtemi memetet, saka iba ko taret bener, shinga danga meshitetba taretji bener, na jaja lir bang, Kibubai na kangki tsüngdangi tanü arudaktsüner. Aser iba ko taretji pai sala indoktsüner. Temeim tsüraburtem, asenoki lanur atema sentong agir ko, saka na tsürabur atema khuret abener lanur aika dang lir nung. Tsürabur atema khuret abenba lanurtem kechiba? Nai memeteter dang ashi, nai bena aliba koji tuluba parnoki angur. Nai memeteter dang ashi, ner chirnurtemi nai bena aliba ko taretji, iba jagi na alentsüter ta parnoki meteter ngudar. Nenoki ibaji memeteter no? Tsüraburtem, asenok ken pei taküm meyipa reprangshitsü nendaker. Aser iba ko taret indokbaji Tsüngrem taoji ajanga lir. Temeim Tsüngrem chirtem, asen taküm ko taretji pei sasa bener alir asü? Ner kibong khuretji nai dang bener noktaker asü? Arogo khuretja nai dang bener noktaker asü? Makoktsü kode, makoktsü. Iba jagibo amung tema maotsü kode. Saka na Yisu kangki tsüngdangi aru nungdang, iba kur taretji na nungi pongtoktsütsü ja. Yisu Khrista kangki tsüngdangi odi arung. Temeim mapurtem, Yisu kangki tsüngdangi odi ne? Yisu Khrista kangki tsüngdangi odi ne? Koda, mulunger sümbo mulunger. Hai ta dang ashiang kodo, mulungrabang. Yisu kangki tsüngdangi odi ne? Tsüngrem taoji pa tikai asenok nem agütsür, asenok kechiba züza lir? Kechiba asenok semanga oa lir? Asenok ajak ya Khristan ainlen jajar ka mesüka lir. Aser iba ain lenmangbaji, na kenü Kibubai kidangi jar aoba anogo nung iba ain aoba lenmangji anentsü. Iba journey jibo Kibubai na kidangi ajaba anogo nung anentsüogo. Iba anogoji na temeshi yimti aiba anogo ka sütsü. Saka na, iba ku taret benerjibo na iba jagi mitettsü asang. Na iba jagi mitettsü. Aser ibaji kanga tesasa asütsü do. Kümbai kai amanga arur, iba ku taretji mopungdok nai dang bener, lepi yerbang na iba jagi mitettsü do. Aong masü amangba purtem. Shidak südi do. Asenok rongnung, Christian ainlen jajartem, asenok ajak ya ainlen jajartem, saka asenok kangki tonga arua sang maru, ken bilemdanga. Na Yisu kangki tsüngdangi arua sang maru, na atonga sang madong, ano mutongi lebang arungkodo. Arungkodo, asen lenmangji asenoki ken reprangdangdi. Na koba lenmang nung jajader nai ken reprangdangang. Kangki leni aoba lenmang jagi masü tangalen jaja lir bang arungkodo. Meyipdi. Meyipa arudi. Tamatokba jabaso, tebui, pei jabaso, kidangi shilangtsü yongyaba ama. Asen kodaker tebu Tsüngremi. Na meyipa arutsü atema, yongji ya atader kode. Tsüraburtem. Nai ner chirtem atema shisa pulur dang ashi, ner tanuri nang atatar nung koda. Tebu Tsüngremi na kodang meyipa arutsü, yongya atatar kode. Na Tsüngrem nungi pela lira, Kibubai na yongya atatar. Arung, temeim amangba purtem. Na dangbo jangratema alitsü akok. Alirongsen nunga na anüng abonga mali. Alima shisatsü nunga temetetba lir. Ne sasa, ner kibongji litettsü ama, ne takümji litettsü ama, na iba jenjang nungji alitsü akok. Saka ne dangi kodang ayartemji arutsü nai memetet nung. Saka Kibuba ibaji ngudar. Na koba ama tiaka nung tembangtsü pai ngudar. Anungji Kibubai na iba jagi mudaktsünüba agi na atema yongya atatar kode. Tangkela junga alitsü akok ako. Tangkela kecha tebilemtsü malitsü akok ako. Saka na temeim amangba purtem, na yamaji dangbo malitsü ja. Ya threaten aser masü kode. Saka asenok ya aküm lirtem lir. Aküm lirtem lir. Tanela Temeshi. Asen tiyarir, pai asenok den jembijen jembiter. Asenok ibaji metet asang mapatet. Paji asen tiyarir, aser pai asenok yaritsü renema dang lir. Saka asenok surrender asütsü nendaker. Asenok surrender asütsü nendaker ode. Aiben asenoki bendanga magütsüteter, asen sasa dang asenoki alitsü meranger, asen agenda nung dang asenok takümji liner, asen agenda nung dang asen kibongji aniner, aseni bilembaji dang arogo nunga benshidaktsüner, aseni bilembaji dang lokti nunga ibaji dang benshidaktsüner. Iba yongji Tanela Temeshi mapa minakar sang. Ao masü amangba purtem. Shidaksüdi do. Tanübo mapang tatsüka talila kiyonga kecha masü dona pasüba. Tasembuba nung, Tanela Temeshi tiyazü tesayuba nungi kümdanga alitsü sayur. 1 Timoti tapu 4 tukong 1 aser 2 nungji asenoki reprangdang, saka Tanelai chichia shir tetezü, Tanela Temeshi asenok nem warning agütsür, kümdangang mano. Lendong lir ko. Tatem anogo nung, shirnok mulung sentsü merang tatsük agi aletba ama lir, aser tiyazü jembir, parnok kobi mili, anemsü agi kari mashileni aniba tanelatem aser temenen tanelatem sayuba nung temulung atentsü aser tamang nungi tsüktsü ta shia lir. Tetezü, shijen shir mangaba purtem, temulung meranga aliba purtem, parnokji tiyazü tesayurtemi mashileni anitsü ta shiba iba lir. Tim lenmang nung sayuba, manganaba purtem, manidakba purtem, pei sasa dang alitsü merangba purtem, tamajungba nem agütsütsü, tetezü, tiyazü tesayurtem nem agütsütsü. Nai control mesütettsü asang. Nai ne sasa ni tiyazü tesayur nung agi ni jembo alitettsü ta nai bilemtsü akok. Ni tashi temetetba lir, lai oni ajak rateta meteta lir ta nai bilemtsü akok. Saka na, temulung meranga lir bang, tiyazü tesayur nem naji bendanga agütsütsü, aser ibaji nai memetettsü. Takümdangtsü akode, nai memetettsü. Na tiyazü lenmang leni aobaji nai memeteti oa tokora litsü. O mipsang ya, Khristan dang iba tiyazü tesayuba anema kümdangtsü ashiba asenoki angutsü. Ashiba ama, tesayuba ajak jagibo kotak leni manir ko. Kangasa shisa taka, ola aika asen maketa asenoki angashitsü. Aser tanü iba putu nung asenok alir. Asen maketa ola aika dang asenoki angashiba mapang ka lir. Ajakji shitak ama, ajakji tajung ama. Saka takümdangtsü lir. Beria nungertemi shitak sayur asüng mesayur ta tendanga parnoki ane kosha Tsüngrem o bushiba ama asenok kümdanga nendak nendaka Tsüngrem o bushitsü nendaker. Temeim amaba purtem. Asenok Khristantem atema lendong tulutibaji rishi kangshiba ya masü ko de. Persecution ya masü ko. Saka shitak mesükba ama tashioktsüba ya lir. Aser yangjibo aika makümdangrabang tsüktsü. Persecution ja ikila nisung ishika dang tepsettsü. Saka iba jagibo tanela takümjibo metepsettsü. Kotak yaotsü. Saka na makümdangrabang lendong tulutibajibo tashioktsüba ya lir jang. Tiyazü tesayuba ya lir. Asenok yamai dang züza lir bang, tashioktsüba nem asenok bendanga agütsürabang, na aser ner kibong ne taküm iba nungji samatsü. Tatemsa, pei sasa temeshiba sübutsü, sübutsü temerang ta shiner. Temeshiba sübutsüji Kibubai sübutsür. Na ajungba agi masü, na apensa aliba agi masü, na mishiteta aliba agi masü, saka Kibubai ibaji sübutsür. Zakaria tapu 3 nungdo asenoki reprangdabang, Zakaria ainkeri mangdang ka angu. Aser iba mangdang nungji, temaba putir Yehosuaji Kibuba tsüngdang noktaka liasü. Saka na, temaba putir Yehosuaji ar aketba sübutsü sübur noktaka liasü. Pa anasaji anemer Satan noktaker Yehosuaji aitsü. Saka Kibubai Satanji meiper artsü. Aser Yehosua puasem. Aser tenyartem dang ashi, temaba putiri sübua aliba ar aketba sübutsüji indokjang. Aser pa nem sübutsü tasen ka semokjang. Sübutsü tasen temeshi sübutsü paji dang masü, saka pa kolak nungji, kolakjen tasen ka semokjang ta shia lir. Kolakjen tetezü turban ya, korang ta shisa kokaji. Tetezü tangatetba shisatsü tasen agütsüba, kotaker divine wisdom agütsüba. Temeim amangba purtem, sübutsü ar keta alibaja, Kibubaibo mesükshi, pai ibaji indoktsür tasen sübutsü. Kechiba, temaba putir Yehosuaji Kibuba tsüngdang noktaka liasü di. Na aser nia, koba ama tia jenjang ka südisang, koba ama ka ar aketba sübutsü sübur liang, saka na aser nia Kibuba tsüngdangi wor ajemalua noktakrabang, pai asen sübutsüji melentsütsü. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Pai asen sübutsüji melentsütsü. Sübutsü melentsübaji dang masü saka pai asen kolak nung, kolakjen tasen ka semoktsütsü. Joko asenoki aki mapang bilemba ama asenoki mebilemtsü. Aki mapang nung asenoki shisadangba ama asenoki meshisadangtsü. Alima yimya nung asenoki mebilemtsü. Alima yimya nung asenok malitsü. Hallelujah. Tangatetba tasen ka asenok nem agütsütsü aser ibaji kechi, tanela tangatetba kotaker shisatsü, divine wisdom asenok nem agütsütsü. Tanü amangba purtem, asenok divine wisdom agi anüng aliba pur aika lir koda. Tamanger sür nung, asenok iba jagi anüng aliba agi, asenok tsüraburtemi pei chirnurtem kotak lemangi maniteter. Aung masü. Tsüngrem tenzükertema, ni ama Tsüngrem tenzükertema, amangba purtem kotak lemangi manitetbaji kechi, iba shisatsü, kotaker shisatsü, divine wisdom agi anüngba agi ado. Saka na, temeim amangba purtem, asenok ajak kodang Kibuba tsüngdangi odir, Kibubai ibaji asenok nem meküploktsütsü. Hallelujah. Tianglu Tsüngremji ibaji ado. Asen Tsüngremji ibaji. Pai na aser ni pa dangi arutsü yongya tatar. Shibai sa Kibuba dangi oner. Shibai kangki tsüngdangi oner. Arung. Temeim amangba purtem, ne sasa nai monokdaktettsü koda. Tanela Temeshi leniba melirabang, na koba ama ka sangra aliaka na alangtsü koda. Na koba ama ka temetetba shisatsü liaka lenmangji jembi aotsü ja. Tanela Temeshi tatembaji melirabang na len jembi aotsü. Aser ibaji melirabang nai ne chirnurtemja temi manitettsü ja. Ibaji lendong lir. Ne taküm samabaji dang masü saka nai ne chirnurtema samadaktsütsü. Aser ibaji shiba dang akangtsü, ne dang akangtsü do. Ibaji melirabang, asenoki yamai aremzü inyakaka, nüburtem tanela dangi ani marutettsü. Asenok Kibuba tsüngdangi aotsü kanga nendakerko. Asenokbo yimsü benshirtem masü. Saka chichiba Kibuba ajurur, taküm melenshir, pa den jajaba purtem asütsü merangdi ne. Temeim amangba purtem, ne, asenok merangdi. Iba jagi Tsüngrem chirtem ajak moajang. Tsüngrem o tulu agi, amangba pur sentepa alirtem ayongzük nung, Tejembir dang kanga pelar, tsüraburtem dak Khrista makara, chirnurtem, semchi semnurtem, kechi agütsütsü ta, tebilemtsü nungi jembia tenzüka. Tanela Temeshi makara lenmangji achi aotsü, Laishibajia shisatsü anguba kaket ka dang akümtsü. Anungji Tanela Temeshiji tongtibanga aser kangki dangi odi, kangki dangi ora asen khuret ajak yangji indoktsü ta, tayongzükba tulu asenok nem agütsüogo, tejembir taküm Tsüngremi maneni moajang. Lokti ken ka dentsü, ken züngdangba 249. Iba ken ya tener, asenok noktaka dang lia, asenoki Kibubai sayuba sarasademtsü, aser o jembiri moaja asenok iba tekülem tembangtsü, ken madendang, tanü shilem agirtem ajak Tsüngremi moajang, shilem agirtem ajak dang kanga pelar worship team, Tsüngremi nenok taküm ano maneni, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshiang, pianist, aji ta kongro sentongla, aser kima nung aliba asenok team sürtem, aser item ki sübo inokertem, tsüngdi kongro ajak dang kanga pelar nenok taküm süba Tsüngremi maneni moajang. Ken züngdangba 249 asenok ajaki noktaker tendi. Tukong ka aser ana tentsü. Kibubai sayuba sarasadem külemi sarasademdi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arung, kotak nung koda lir alima nung ajiuta ne mulung sang. Ano koshia chiyungtsü tanü onok nem koa, aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, ajiuta ozü tai tokangma, aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsa. Yanglu Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Onok yaritsü asoshi, onok lenanitsü asoshi, nai tiyarir yokogo. Onok taküm nung, teti pa lir, aser pai onok anir. Anungji Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem chirtem, len, ayama aotsü, mapang ajak nung Tanela Temeshi anitsü sarasademer. Kodaker yanglu Tsüngrem, onok ar aketba sübutsü sübua lirbang, nai melenjang. Onok shisatsü tasen ka agi melentsü, kolakjen nai sübujang. Aser nai onok moajang ta sarasademer. Tsüngrem chirtem alima dang ya aodang, alima yimya nem memeyokdaktsütsü. Tsüngrem parnok maketa ne tekümzükba teti lidakjang. Tamajungba sang nungi kümzüka yujang. aser teti ne tsüngdang nokdaka aliba takümtem asütsü. Kibuba Yisui moajang ta sarasademer, tesangwa kaka taküm asütsü, Kibuba Yisui Tsüngrem chirtem ajak moajangma. Iba temoatsü bener senshidang, ne tatemba nung onok ajak senshidakjang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen.